Dobra, teraz już mi to powinno wszystko dobrze chodzić. Także witam serdecznie na moim małym strumyczku. I co, no zapraszam do oglądania. Moim małym. No. Ej. Pojawił mi się jakiś problem z internetem, ale widzę, że się opanowało. No. Dobra, możemy jechać z tym. Halo, słyszysz mnie? Mi się problemy takie robiły, wiesz? Nie umiałem jak tego ustawić. Coś z internetem wyskakiwało mi, że po prostu w internecie się klatki gubi. No. Co? No, jest to troszeczkę tutaj niedorobione, no ale co robisz? Troszeczkę oszukują. To jest to, tu mamy to. I co teraz mogę? To co, jakiś wyścig jademy, czy? Fuck, co to? Co, super. No, czekaj, już jadę. Już jada. No jedź, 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 już jada. Powiedz mi, a ty masz ten automat do hamowania, czy nie? Jak się to wyłącza?
Już mnie co? A ręczny na którym jest? Kółeczko. Kuźwa, jak to jeździ. To oni mi tu dali. Co, ogólnie ciebie się gra podoba? Średnio. Ciup. A ja ci powiem jednak, jak bardziej mi się spodobał ten WRC 7. Czy to? Choć już nie wiadomo, może. No ale wiesz co? Praktycznie mamy już finalną wersję, nie? Tej gry. No. A idź, opie się kręci. No zamiast tego zrobili to, że nie idzie skręcać, no. Jakie ci... A? Nie, aby tu może coś w ustawieniach pozmieniał, bo... Ciulu. Och, ci powiem, ja ci powiem. A próbowałeś drift? Co za gówno. A do ciebie w ogóle nie jedzie?
Jak się wstecznym jedzie? Zarymne to jak nie wiem co. Czemu? Nie, nic nie pokazuje. A teraz, no. Jako siara, ej, proszę cię. Dobra, ja to też wyłączę, bo... Tak to wyłączę, bo inaczej... Co? Dobra. Ja sobie idę tyknąć. Co? A w WRC się... A, dysk coś włożyć, kuźwa. Potem wieczorem będziecie coś grać jeszcze w BFA? Fortnite?
Kurde, to się wczytuje. Jak wymagań? Aha, o Boże. Kupiłby sobie konsolę, a nie musiałby mieć żadnych wymagań. Dobra, nic, ja się idę pobawić w kampania. To nie wiem, chcesz być Będziemy rozmawiać jeszcze, czy... No to spoko. To spoko. A, wiesz co, może jest taka pogoda, wiesz? Mi się też taki jest tak zmęczony. Też możliwe po robocie. Okej. Ale gafa, ej. Ja zaś zapomniał przez 17 minut dźwięku włączyć. To ty No, z konsoli. Ajajajajaj, bo to tutaj mam pomieszane z tymi. A dzisiaj wyszedł ten Shadow of War, tak? Czy jak to się nazywa? Mm, Middle Earth. chyba coś, ja tam nie jest tak na bieżąco z tym, wiesz? Jakoś mi tak nie. Nie wiem, mówię, Call of Duty w tym roku odpuszczam, chyba się No. prezentował już i sobie preorder anulowałem tego Gwiezdnych Wojen w euro. No. Chyba w twoim sklepie, chłopie, zamówię w Empiku, bo mają za 309 zł tą Aha. edycję 3 dni wcześniej, nie? No ale to uważaj, wiesz? Bo Ja ona może wiem, przyjść wiem, 6 właśnie- dni później. Wiem o tym, kurde, i najlepsze, że może być tak, że mam Media Expert jeszcze wywołany. Mhm. To może próbować w tym Media Expert, ale godą ci kuźwa ten Empik. Nie wiem. No szczerze i mówiąc. nagroda pocieszenia do chyba 14 września to miało być, jak sobie kupić 15% taniej jakoś gra. Albo jakiś... A wiem. Sać se w to w dupa, to już mogli dać, rozumiesz, kubek z WW2. Albo coś No innego. ale wiesz, kurde, szczerze jakby tak patrzę, to zaraz ten rabat by mi się przydał do 15%, nie? Na te kupiki względne. No ale to już po ptakach, bo rabat nie działa, nie? O kurde. Czekaj. Jak? Co ja tutaj zrobił? Okej. Nie wiem. Ach. Fuck. Kamera głupio. Sobie tak tytuł O kurde, jak ja zaś sam dawno w to nie jeździł. Ja pierdzielę, jak ja zaś dawno w to nie jeździł. Kurde, zaś furgą jak szmata. Nie! Kurwa, komu się podaje? Ej, o chuj tu chodzi? Daję do przodu, koleś podaje mi do tyłu, czaisz? Kurde, ja zapomniał zaś jak się tu jeździ w tym WRC 7. Czekaj. Ach. Zaś w ogóle w tym WRC 7 jest Wiem, inny no, wariant. w ogóle inna technika, żeby tu...
A spróbuj we widownia zahaczyć. Zaraz dostaniesz 9 sekund kary. No. W realu to byś kurde łapie dostał chyba do żywocie, nie wiem, Ale to też, wiesz co, w głupich miejscach ci ludzie stoją, nie? stoją, no. Ale że się w bramie zaha... Kuźwa, dziwne jakieś te auto. Albo potem... Gran Turismo jest tak... Ja się w teraz prawie się nie mogę odnaleźć. Wiedziałem. Przemyśl. Oj. Bo samobój ja też wiem. Jedź, szmato. Po buzie jeden jedź. Co do samobuja wiem, no pięknie. Ach, kuźwa, ja nie wiem kto, rozumiesz, wymyślił ten model jazdy, nie? Nie wiem, ale on jest taki... każda część ma taki dupny model Co? jazdy. Mówię, że każda część miała taki dupny model jazdy. Ale w WRC czy w tym? No, WRC. O, mi się wydaje, że najlepszy, rozumiesz, to był Colin McRae. Dert, Co? Dert ma dobre. Dercik ma dobre model jazdy. To RL, Mhm. a nie czwóreczka. A jakoś nowa wersja tego wychodzi, czy nie? Nie, no to masz, Derta czwórkę masz. To jest taki bardziej arcade już. A jeżeli chcesz symulację, to Dert rally, nie? Ach, Będzie jeden. No kurde, brzmi to... O Boże, co ja zrobiłem. ajajajajajajajaj. Ale żech wypadł. 1-1. Tak, to dobra. Kuźwa, jak szmata, Zaś wtedy mi będę jeździł, żeby się przyzwyczaić do jazdy. O, tu na przykład jest tak, jak, że wiesz, tył się bardziej trzymie drogi niż przodek, nie? A na zakrętach całe leci. Ja jeszcze nie widział, że ja nie widział, żeby auto na przykład przy tam 90 km na godzinę w zakręt wchodzić i tak, żeby lotało, nie? Nie wiem, oni też czasami to takie modele jazdy nie wiadomo skąd biorą. Albo naprawdę jest im ciężko to odzorować, albo nie wiem. Kuźwa. Szybkie wyskoczyć, dobra? Dobra. Nie wiem, czy nie będę musiał tego powtórzyć, wiesz? Ach, kurde, kręć. Szmato. Dwa. Ładnie. Ale... I prostej góry kaś tam poleciałem. Ajajajajajajajaj.
O, leży mi tu czytelny zagrał. I co, kiedy to kupujecie ta gra? Niedziela? W niedzielę. No ja mogę kupić nawet dzisiaj, tylko na kieszeni kupi. Mhm. Eee, A to jest, chyba, że- powiedz mi, to jest beta na razie, czy już normalnie to wyszło? Nie. Masz na razie wczesny dostęp. Jeżeli chcesz pograć, to kupujesz, bo gra tak naprawdę w okolice wiosny przyszłego roku będzie za darmo, całkowicie. Ten tryb kampanii też, który właśnie my chcemy włożyć. A to opłaca się to kupować wcześniej? No, masz tam bonusy do gry. A jak ludzi wtedy- Nie będzie. A jak ludzi nie będzie? 7 milionów zachopie. Ale czy ile milionów kupiło to? Właśnie 7 milionów. 7 milionów? O Łącznie fuck. mówiąc. Tak. No to tam na pewno masz, głównie masz takie misje, gdzie musisz się bronić przed zombie, tam Mhm. własny fort budujesz, nie? No. Bo wy nawet tylko, żeby tam Ach. skórkę pograć, nie? A szkoda, że ino ta drużyna jest we czterech, nie? Mhm. No chciałem dać kodykowi i Pitbulowi. No chyba, że Łukasz jakoś kod ogarnął, ale to wątpię, bo muszę sobie ładowanie. Bo to jest sporo kupić. Bo ja mówię, ja podpinam kartę kredytową i kupuję. Aha. Dla mnie to nie powiem. A to idzie przez PSN kupić, czy musisz osobno gdzieś? Tak. Idzie. Mhm. Fuck. Ja podpinam kartę i kupuję. No. Nie? To obojętne. Ronaldo. Mogę tego też PS. Nie powiem ci chyba tego PS bardziej wolę. Jeszcze raz. Od FIFA. Wolę bardziej PS od FIFA. No ja ci powiem, nie jestem zwolennikiem piłki nożnej. Jakoś... Mi się nie wypowiem. Znaczy, wiesz co, jakoś... No, zdarzało się, że grołech, ale... Mnie to męczy, tu ci ta piłka leci, tu ci to zaś ktoś pod szłap zajebie. Jak ty możesz to komuś zapierdzielić, to nie idzie. Znaczy, no to tak umie jest, nie? Po ileś się z Filipem kurde wkurwialiśmy z tym z Edwarem. Gra w ogóle była nam nie na rękę. Piłka kurde tym przeciwnikom co chwilę pod nogi latała, nie? To jakoś dziwnie. A u nas tylko kłody pod nogi. Carvajal! Hmm. To jest na nas zrobić. A najlepiej co w tym WRC 7 jest, nie? To No. tak, auto jest większe niż droga, nie? No tak samo jak wydali Żużel. Techland wydał Żużel tego Speedway Grand Prix 15. No. Kompa. To tak samo było, że właśnie sylwetki zawodników są większe niż motocykle. Że motocykle były większe niż ten, ja? Mniejsze. Motocykle były mniejsze niż zawodnicy. Hm. Ale model jazdy był przyjemny. Kurde. I masa ludzi końcowała mi się w cholerę podobał. Model jazdy ich stworzony. Ja nie wiem, kiedyś jakoś się starali w tych grach. No teraz to takie... Nie wiem czy hajs? Nie, hajs braknie. Nie no, Ale to wiadomo, no, wiesz. technologia kosztuje. Ale co, że technologia kosztuje? Oni to specjalnie robią, żeby zarobić. Swoją drogą, nie? No ale widzisz, ale taki Konami potrafi zrobić piłkę nożą, nie? No bo ona patrzy, co FIFA robi źle i robi to odwrotnie, no. To szkoda, że nie mają problemu z tymi licencjami. Czym? Ale mów, z licencją. Żeby te kluby były, nie? A, bo to tam komuś potrzebne.
To może fajnie grać w gra, żeby ci było przyjemnie, a nie tam wiesz. 7. miejsce. A pierdziela to. Siedzi! Oj, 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 spalony był, tak? Mhm. Aj. No ale Kona mi się starać. Dzisiaj tego licencję z Arsenalem podpisał pełną na stadion, na wszystko, także. Także wiesz, chłopaki się starają tam z Japonii, nie? A zaraz sobie wejdę do tego Superstora. Myślę Mm, popykam troszkę i gramy w tego Fortnite'a. Mhm. Dawaj, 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 Ej, a dawaj, to w dawaj, ogóle dawaj, gdzieś dawaj, było dawaj. reklamowany ten Chodź. Fortnite, nie? Czy mi się wydaje? Nawet nie wiem. Czy on był kiedyś reklamowany, czy nie? Ho, ho. Kurde, człowiek jest zmęczony. Czekajcie, jeszcze jedna rzecz. Napiszę. Czekaj. Ej, ja ci powiem, a propos tego Mhm. YouTube'a, co on to odpierdzielo, to, bo tu teraz na fejsie widzę artykuł,
że zaś kolejne filmiki znikną, także za chwilę będą znikać gry, nie? Bo też się strzela. Ale czemu? No, tam chodzi o coś z tym, z tą strzelaniną w Las Vegas. A. O tym badzie wchodzi. A idź. Nie będę komentować tego. Idziesz teraz na Fortnite'a, czy jeszcze coś No, jeszcze chwilę popykam, Bo nie wiem, wiesz? czy mamy... Bo nie wiem, czy mam jeszcze jeden mecz O, odpalić. pyknij sobie jeszcze jeden mecz. To zagrać. No to jakieś latynoskie drużyny. Borussia? Nie będzie Borussia. Mówię tak, dopiero za 2 godziny będzie ten. Co będzie? No tego, Audition. Aha, to zaś oni. Ale kurde, ale Audition się tak wkręcił, proszę ciebie. A, No chłopie, mówię to Audition od mnie, wiesz co? Chyba kupuję to. No ja mówię, spoko, bo kampania fajnie wygląda, wiesz, tam się budujesz, zadania masz i wszystko masz i tryby dodają nawet takie, wiesz, no. że po prostu przetrwać, nie? Więc oni mają naprawdę duże plany, mają duże plany też do tego A trybu, ta, Battle właśnie, Royale. słuchaj, ta oryginalna gra, wiesz jak ona się nazywa? Co oni to skopiowali? H1Z1. H1 ale nie, to oryginał to był dodatek do Army tak naprawdę, ten Battle Royale, ale później był ten Player Unknown Battleground, nie? A O to tych już mi to twórców nic właśnie. nie mówi. Kurde, ale ten silnik, ale w tej grze to buczy. Mm. No Boże, co to ja mam jakieś chujową bramę ustawionego, czekaj. To brak. Cenę w jakiś chujowy gaz tam dajesz. To nie zanudzi w ataku. Marco Reus dawaj. Shirley, ty chodził za... Widzę tutaj, że w PS-ie w ogóle masa osób, wiesz, taktyki nie używa. Czego nie używał? Tylko jak gra od razu mecz on taktyki. Nie, no i widzisz. Tylko wiesz, odpala tylko mecz i od razu gotów, nie? Ja mówię tak z Filipem gramy, no to Filip siedzi dobre, kurde, te 2 minuty i masz oczekiwanie jakby na mecz. I taktykę robi, ustawienia, wszystko, nie? Mówię, ja się kurde w PS-ie zakochałem od 16 już. Że powoli zaczął mnie ten ciekawić niż FIFA.
Bo wiesz, bo FIFA to miała, ty wiesz, kurde, ta kariera, ta swoja, tego Huntera, nie Huntera. Kiedyś zawsze latałem jak ten debil, kurde, na premierę po kopie. A teraz... FIFA 18 lałem chyba i w ogóle nie kupię. Chyba, że prezent dostanę gdzieś, kurde, na urodziny albo cholera wysa. Pogram. Nie, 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 proszę, ty szybszy. Nie, kurde. A ciebie co w ogóle skłoniło, żeby konsolę kupić? No, Nie? Nam? Moją konsolą było tak, że cały czas i do dzisiaj mam nawet problem z komputerem, bo to wygląda ta sytuacja tak, że zawsze coś w tym komputerze jest słabego. Albo się to kuźwa mi zacina, albo to nie wiadomo co. No cały czas... cały czas coś tam... Wcześniej, bo wcześniej miałem zwykłego PC-ta, nie? I cały czas coś tam, coś... No mulił, wiesz, no... Ciężko się na nim w ogóle coś robiło. No i potem tam się wkurzyłem, nie wiem czy wypalił mi się procesor, czy coś. No wiem, że go szlak trafił, nie? I potem nie miałem w ogóle nic, żadnego kompa i siedziałem na telefonie. Przez ponad chyba, wiesz co ci powiem? 2 lata. Miałem laptopa. Takiego kupiłem sobie go tam, człowiek sobie go znalazł. Nie wiem, 200... Nie. Taki znajomy mi go sprzedał. Chyba 200 czy 400 zł, czy za niego dał. Tam potem chyba miałem PK, a potem Linuxa. Na tym Linuxie chyba najlepiej chodził. Ale Tak, to było potem coś się tam stało z zasilaczem chyba coś, ale zasilacz też miał pocięty już w końcu ten kabel i na krótko chycone szkotem powiązane. No i potem też zaś chyba miałem tablet i potem już chyba na telefonie siedziałem. No i wiesz, czy coś zrobić, czy coś na internecie sprawdzić cały czas na tym telefonie, nie? No i w końcu kumpel padł o Xboxa 360 do sprzedania, nie? No. A ile byś ty człowieku chciał, nie? On mi chyba wtedy padał. Już cię jest ganić. 250 czy coś takiego. Jak go padł, no tam pora gier ci pocisna i ten. A dobra, nie? No ale pada miał już takiego wyjechanego. No i sobie musiał jak pada nowego kupić. Dali mam. Tego Xboxa. Dali go mam. I... Tym jakoś... Aha, i na tym Xboxie, rozumiesz, miałem GTA 5. No i sobie ogrywałem i oglądałem różne filmiki, co tam jest, co tam robią na GTA 5, nie? Jakieś kody, jakieś ten... No i znalazłem właśnie Petera. Tym jego sławnym filmikiem. No i potem on kupił PS4 i cały czas ino grał na PS4, ja też kurde się chciałem z wami pograć, nie? Wszystkimi. No ale wszystko ino na PS4. No. Coś tam wiesz, że niby PS3, coś tam było, tam różne opinie były, że niby coś tam szwankowało, że Xbox był 360 lepszy. Lepsze. No, tak. ale jakoś coś tak, ten jednak postawiłem na Sony PS4. No i ci powiem, nie żałuję. Na razie śmigo. Ja ci powiem,
Ja ci powiem, że ja od małego dużo w kompa inwestowałem, też tam na kompie dużo Znaczy, gram tak ja naprawdę. ci powiem tak, twój komputer po, nie wiem czy po pół roku, ile ja był szczeniak. Ty. To podstawówka, że go dostał, Wie... powiem, ja już po jakimś czasie, że już Mhm. go tam miał troszeczkę rozkopany, nie? Ja już mniej więcej wiedział kaj co jest, jak podpiąć. Chłopie, ojciec kurde dużo od tego, jak byłem od małego to w kompie grzebał i tego niego wziąłem, nie? Tam sobie kompy składałem, tego to wymieniałem, tamto. No i tak to zostało. A mówię, też kurde A miałem coś ci mi lapta, mikrofon właśnie szwankuje. płyta. Tak mówisz, Wiem, mówisz i... wiem, bo mam zwarcie łapie, Aha. wiesz? I muszę na gwarancję stówki oddać. I tego. Wiem, miałem też kompa, kurde laptopa, tam płyta gówna się spaliła. I później też jakieś 1,5 roku jechałem na telefonie. No. Bo nawet mi nie był do niczego potrzebny, bo tam nie miałem tego routera, tylko miałem sam modem. No i jest spoko, i tak od kolegi właśnie poczułem PS3 i właśnie GTA 5 właśnie. No i jakoś tak później kolega mi przyciągnął do siebie właśnie do konsol i mówi, później na premierę kupiłem tego PS4, nie? I tak powiedziałem sobie, że gram tylko na konsoli i tyle, nie? Już nie będę w kompa inwestował. Konsolę, kurde, mam, płytę kupuję i wiem, że gra odpali, nie? A Petera to ci powiem, że nawet nie wiem jak poznałem. Dobre pytanie. Albo gdzieś przypadkiem trafiłem na niego. Nie wiem, nie pamiętam. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Jak Petera poznałem, naprawdę. No Zabił nie, chłopie, nie naprawdę. wierzę, że takiej ważnej wiadomości nie wiesz. Nie, naprawdę nie wiem. Staram sobie przypomnieć, ale mówię, nie pamiętam, naprawdę. Nie wiem, czy to gdzieś kurde. Czy jakiś film mi się właśnie w ogóle na YouTube wyświetlił, że właśnie tam chodzi o jego, czy coś, Hmm? nie wiem, naprawdę nie pamiętam. No tak jakoś kurde. Czekaj, czy chyba był jakiś jego kurde stream 24 godziny? Nie, to było wcześniej. Nie pamiętam naprawdę, ale tak wiesz, tak się jakoś kontakt utrzymuje, nie? No. I na pewno wiem, że jak wyjdzie PS5, to kupują na premierę też, nie? Już się nie będę wahać. Ja już tak naprawdę do kompa nie wrócę do grania. Na kompie? Nie, ci powiem, Nie wrócę już. są pewne gry, w które by se pograł na kompie. No to wiesz, że World to of swoją drogą, Warcraft to na tak, przykład. Strasznie mi się podobało. ale poczekaj, to kwestia czasu, oni kurde wszystkie gry na konsolę przyniosą, to strategii i tak dalej da się chłopie zrobić je na konsoli. To nie problem. To, to już naprawdę, Ale to jest najmniejszy problem. wątpię, żeby to tak pykło. Jak kurde, O, jak stary Diablo zrobili ojeju! zajebiście na konsolę, jak Diablo zrobili, chłopie, gdzie też mówili, że się nie da zrobić Diablo na konsolę, no to Ej, no nie uwierzysz, ile jest godzin? 15 minut temu prawie Jak Filip tego? wpadł, radził. tak jak 15 minut temu sobie No gadasz. na czacie, ani że nie zauważył. Tak A. terczymy głupoty, rozumiesz, że ani że nie zauważył. No bo ty ja powiedziałem, ty jesteś na kopalnię węgla, nie? Byłeś po prostu fedrować. Uwagi nie zwróciłeś. Dawaj 1-0. Kurwa, ty śliczko. Oj, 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 oj. Ani że nie zauważył, no. Życie. Oj, ale klepka. No. Nie. Oj, już żeś wyjął chłopie, pięknie.
No, a tego Michał oddaje słuchawki na gwarancję drugi raz, to chyba ci mówiłem. Albo on ci mówił. Dał mu tego, nie? Dał mu pierdzę. Żartujesz. No, drugi raz oddaję. Zaraz ten radził już tego pierdzielonego Fortnite'a i no Fortnite i Fortnite. Tak. No, Radziu, no to nie tu bije na imprezę. No, kurde. niech wbija na imprezę i... Dawaj, Radzio. Nie to komórkę wezmę. Taki będzie Fortnite, Fortnite, Fortnite. Czekaj, powiedz jeszcze jedno coś. I no coś powiedziałem. Czekaj. No chłop, może. Bo za chwilę ja będę musiał słuchawki wymienić. A co? Co tu się dzieje? A coś mi jedna strona tak, wiesz? Nie, no to mówię, u mnie pewnego dnia, nawet nie wiem kiedy, ale no, zauważyłem, że mikrofon, wiesz, tak by zwarcie łapał, no to go wyjamałem go w drugą stronę i miałem przez tydzień spokój, nie? A potem już łapał Ale wszystkie to mi ten... pomaga. No jest jakiś problem z nim, kurde, ale to odeślę go na tego. Nie, czekaj. Do Morele muszę tego zgłosić, reklamację i... kurier zaufał. Dobra, już gromy normalnie, bez przesady. Jeden. Tak, pięknie szmat, będziesz. Tak, Ja ci, ładna. ja ci powiem, że jeszcze ten Fortnite będzie hitem. O, on już jest hit, mówię, a... znaczy, chodzi ci o ten tryb, tak? Czy ogólnie o Ogólnie. No to nie, on będzie stary. A wiesz, że oni robili tą grę 6 lat już robią? Oni tą grę robią 6 lat, przez dobre 4 lata grę ukrywali. Je- W ogóle mieli tam plan na ją usunięcie całkowicie projektu. Czemu? No bo nie byli zadowoleni, też mi się tego pokazywać i... Kurwa. Oj, bramkę straciłem. I tego, i ktoś tam powiedział, że spróbujmy, wypalmy, no i widzisz, zaczęli grę promować i się bardzo dobrze przyjęła, ten kurde typ kampanii nawet się spoko przyjął. Ja to auto zdemoluję, nie? A ten tryb Battle Royale to ci powiem, że naprawdę im A wyszedł co tam genialnie, robisz a w tym mają Battle duży plan tam. Royale? No to właśnie grasz to ta setka ludzi. Aha, no ale ta kampania i to wszystko, to jak to wygląda? No to filmik musiałem ci podać, że sobie obczaił z gameplayem. Ta puszka wszystko wyjaśnia. No to tam ogólnie kampania jest tak, że jakby 98% populacji wymarło na No. Ziemi, a tam na planecie No. i tam właśnie zombie, potwory padły i musisz się bronić, nie? Aha. No i masz tak właśnie główny zamysł, że tam te misje robisz, takie zadania poboczne masz i wszystko i tak dalej i wiesz, te forty budujesz, nie? No. Kurde, ale ci Żeby ten się wali bronić. ten mikrofon po uszach. Ale co, on jest No, bardziej no. robi, czy co? Poczekaj. Jest bardzo głośno, wiesz? Znaczy... Coś tam mówisz, słowo... No, zaraz zobaczę. Zaraz zobaczę. Na razie to się muszę skupić na tym dole. Nie, tu. Ja pierdzielę, jak mi to dzisiaj idzie. Dwa. Będzie teraz. Wbija czy nie wbija? Nie, chyba nie wbija.
Ja pierdzielę. WRC 7 jest też takie przerąbane, głupie, że ty wiesz, gazu dodajesz i auto w miejscu kołami mieli. A pierwszy raz widzę, że autem nie umiesz ruszyć, jak masz ręczne zaciągnięte. No nie wiem, ten ręczny może... Co ty gadasz? No, tym ręcznym masz tu trzeba 4 koła zaciągnięte. Jeden, dwa, dwa, dwa. Dwa, dwa. Dwa. No teraz już lepiej, o. Musi tam sprawdzić. I ładnie bukiem na meta. Ej, fajnie mi się tak chce, kurwa, naprawdę. Widzisz, kurde, jak wszystko mi działo, rozumiesz, ze streamem, to zaś grać słabo grą. No i cały czas pod górkę. Takie życie, jak to mówię. O kuźwa mać. Co mi się padra złuduje. Ej. Co? Rozwaliłeś wszystkie lampy, nie? Mhm. I wiesz co, ja, kurde, ja chyba na razie spadam. Idę się godzinę przespać. Idź się przespać, ale oni, jak oni będą, to wtedy z nimi. A, bo ty będziesz o ten. No, A to już wiem, potem nie no, będę grał, wiesz? drugi. Nie, ja się pójdę przespać, Kuba, bo zasypiam dosłownie. A z godzinę się pójdę przespać. Chociaż później nie będę spał chwilę. Dobra, No, trzymaj się, spoko, ja tam dobra. tego też ja lecę. Dobra, jak co to mówię, jesteśmy w kontakcie z tym, także mówię, tutaj mówię, będę jeszcze z Łukaszem gadał. Okej. Jak się tego uda, to tam będziemy sobie myśleć. No, to No, trzymaj się. dzięki, trzymaj się, cześć. No, hejo. Nie wiem, pany, czy to kurde dojada. Right 3 and left 3, over crest, 100. Left 5, long, keep in, 30, caution, narrows, through gate, and right 5, tightens 3, very long. Caution, narrows, through gate, and right 5, tightens 3, very long. And danger, left 5, hard brake, through gate.
gate, chicane right, 30s, and danger, left 5, hard brake, through gate, chicane right, 30s, left 4, over crest, and right 5, over bumps, very long, tightens 4. Oh fuck. Caution, crest, and left 3, into kink, 60. And left 4, short, into right 5, over crest, tightens. And left 4, short, into right 5, over crest, tightens. And left 5, into over crest, 30. And right 5, keep in, into left 5, short, over crest. A chyba tak dojadę. Opens, over crest. Into right 4, opens, over crest. And left 4, opens, keep in. And left 4, opens, keep in. And right 4, don't cut. Into left 5, tighten, short, over crest. And right 4, don't cut. Into left 5, tighten, short, over crest. And right 4, don't cut. Into left 5, tighten, short, over crest. And caution, brake, jump. Into left 4, bumps. And caution, brake, jump. Into left 4, bumps. And right 4, keep in. Into left 4, over bump. Into right 4, short. And left 5, into right 5, opens. Ja pierdzielę. Into left 6, over crest, bump, opens. Caution, hard brake, bumps, and hairpin left, don't cut. Caution, hard brake, bumps, and hairpin left, don't cut. Into flat right, long, tightens, over bumps, and left 5, short, into finished. Dobra, udało nam się dojechać bez lamp. To było, no ale... Przez przypadek mi się udało. Dobra, to może będzie lepiej, jak już będę miał naprawione te światła i ten... Lepiej pojedzie. Oj, oj, oj. Здравствуйте. Flat right. And left 4, short, into right 5, tightens 3, short. And left 3, tightens, and opens, into left 3, opens, long.
człowiek wyjdzie z formy, to potem nie będzie... And right 2, long, Wrócić. keep in, opens, and left 5, right 4, short, and left 5, short. And right 4, 13, left 4, short, into right 4, short, opens, long, 40. Left 3, keep in, into right 3, tightens, short, 60. Caution, right 4, hard brake, into square right, 30, flat left, tightens, into right 4, Wow, short, ale by ich 40. skasował. Left 5, long, over crest, into right 5, short, 40. Left 5, short, 40, right 4, short, into left 4, long, keep in, into caution, brake, right 4, tightens 1, 60. Caution, hairpin left, widens, 50. Right 4, short, into left 4, and right 4, keep in, 60. Caution, hard brake, square left, cut, opens, and flat right, short, and left 4, short, Dobra, teraz lepiej wyjdzie teraz. and Już się right chyba 3, rozgrzewam. and right 4, into flat left. Caution, brake, left 1, long, and right 2, 30. Tak. Zakręcie po... Right 4, Skręcę short, pojeździć. keep in, and left 3, opens, long, and left 5, Bardziej short, chyba brake, rękawy, into right troszeczkę 3, naprostowała. short, 50. Będą jechać. Right 3, Oj, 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 short, oj, oj, opens, oj, oj, and flat left, o, prawie tightens był 4, wypadł. long, and narrow, Drugie, over teraz bridge, 200. Left 4, i long, zwężenie. and right 3, keep in, long, and left 2, keep in, into right 6, 30. And left 1, long. Right 4, keep in, and left 5, short. Right 4, keep in, and left Miejsca, jak 5, powinny być short. barierki, tutaj And right 5, short, 30, and caution, brake. Right 4, tightens, square right, don't cut, into kinks, 60. Right 4, opens, and right 3, into left 1, long, 40. Left 3, To może short, na ręcznym 40. będą. Left Kiedy 4, wejść. short, keep in, into right 3, 30. Left 4, long, opens, Ta maska. and right 5, tightens 4, 40. Daleko te elementy, jak tak And patrzę caution, na ten. hard brake, left 3, tightens 1, brake. short, into right 2, 40. Left 2, short, don't cut, into right 4, 30. Left 5, short, into right 4, opens. To auto dzisiaj And zbierał left 6, party. short, and right 4, short, into left 6, 30, and right 4, opens, 30. Left 4, tightens, keep in, 30. No, And idziesz, danger, idziesz, acute idziesz. hairpin right, into flat left, 200. No, idziesz. Nie wstydź się, idziesz. Flat left, keep in, 120. Caution, brake, right 3, Gdzieś. opens, 80. Left 5, tightens. And caution, right 5, short, hard brake, 50, square left, don't cut, opens, into flat right, into left 5, long, tightens 4. And right 5, tightens, 30, caution, right 1, tightens, into flat left, and right 3, tightens. Into left 4, 40. Into flat left, into right 6, very long, uphill, caution, over crest, left 4, short, and right 4, into left 5, 40, keeps right, left 4, short, and right 3, short.
and flat left, and right 5. Left 4, over crest, into flat right, and over crest, right 6, long, tightens, and left 3, downhill, and right 3, opens, very long, 60. Left 5, long, tightens. A, czy ty coś idzie jeszcze spieprzyć? Right 3, Ja into nie left zmierzę 4, to very moment. long, tightens Każdy 1. momencie spieprzyć. And right 3, long, tightens, 40. Right 5, long, and left 4, 40. And right 4, short, and left 5, into right 5, 30. Ach! O! Kurde, sekundy lecą, gościu. Caution, brake, left 2, short, don't cut, 30, right 5, short, into left 3. Into right 5, keep in, into left 4, opens. And right 4, short, 40, into finished. Tak, które miejsce? O, 4. To nawet fajnie jak dla mnie. Nawet fajne miejsce. Left 4 into dip, and right 4 over crest, 30. Right 4, keep in, and left 4, don't cut, Dobrze, 50. tu tutaj nie ma. Coś by nie miał świateł. Caution, brake, square left, 30. And right 5, long, Mnie to tighten, ciekawi, to teraz mam opony na asfalt and left 3, i 20. ciekawe jak jest opryjne. Open hairpin right, and left 4, keep in, open bumps, and caution, right 5. Into hairpin left, and bumps. And right 6, tightens 4. And hairpin right, opens. And left 4, 30. Right 3 and left 3, over crest, 100. Left 5, long, keep in, 30, caution, narrows, through gate, and right 5, tightens 3, very long. And danger, left 5, hard brake, through gate, chicane right, 30, left 4, over crest, and right 5, over bumps, very long, tightens 4. Caution, crest, and left 3, into kinks, 60. Symy, ciśnij, jedziesz. Siłowy już tam być po polu. Ja pierdzielę, nie umiesz tego wcześniej włączyć. And left 4, short, into right 5, over crest, tightens. And left 5, into over crest, 30. And right 5, keep in, into left 5, short, over crest, into right 4, opens, over crest. And left 4, opens, keep in. And right 4, don't cut, into left 5, tightens, short, over crest. And caution, brake, jump, into left 4, bumps, and right 4, keep in. Into
into left 4, over bump, into right 4, short, and left 5, into right 5, opens, into left 6, over crest, bump, opens. Caution, hard brake, bumps, and hairpin left, don't cut, into flat right, long, tightens, over bumps, and left 5, short, into finished. No i dobra. I jakoś my to przeżyli do końca. Jakoś my to przejechali. A ty. Albo nam poszło, okej. Dobra. No to tutaj pójdzie. Tego jeszcze nie jechałem. 20, flat left, 40, right 5, and right 5 into kinks, and left 4, long, keep in, opens, and flat right, long, tightens 5, Nie, to nie pamiętam. left 4, short, tightens, don't cut, kinks, 100, Radzie, co już wiesz spać? Bez. left 4, short, into right 4, tightens, left 4, short, tightens, and left 4, flat right, over crest, tightens 5, short, into left 3, long,
tightens, into left 5, don't cut, and right 3, short, tightens, into left 3, short, opens, and right 3, keep in, into left 3, tightens, don't cut, and right 4, tightens, narrows, 40, right 6, and left 5, long, tightens, ale dzwon. Ale zahaczył dzwona. and right 3, short, tightens, To jest to, że into tu left właśnie 3, są... short, opens, keep in, and left 3, into right 3, Te auta są tightens, za wielkie na odwrót. into left 4, long, into flat right, over crest, 40, right 4, tightens, and left 3, opens, keep in, and right 5, A, i teraz na pewno za chwilę ucieka. and right 5, Mocno, short, into też left uda. 5, tightens Wjeżdżał 4, tak jak tu. don't cut, into right 5, long, tightens 3, and No. left 4, long, opens, into right 3, Ja cię. 40, right 4, short, into left 5, tightens 4, very long, keep in, 40, right 3, short, rock out, and left 5, don't cut, into kinks, 150, right 5, 40, caution, right 4, short, tightens, and left 5, 30, and caution, brake, right 3, short, into left 3, short, Och, jak to flat mazernie right, idzie. tightens 5, 30, Oddam mu. into flat right, tightens Oh, 5, jest 30, left 4, zmęczony. short, into right 5, Nie wiem jak to inaczej and left nazwać. 5, short, tightens 3, 30, O, proszę. left 5, tightens 50, flat right, into finished, Które miejsce? Dobra. Ja to kończę, pany, bo jest jak zmęczony. Dzięki, żeście byli. Cześć. Na razie to. No. Ja się cieszę. Grałem sobie troszeczkę, ale jest tak po prostu zmęczony. I trzeba sobie odpocząć troszeczkę. Dać sobie troszeczkę, jak się tego dodychnąć. I co? Kurde, mam nadzieję, że jutro jak będę odpalał streama, to wszystko będzie działać. Tym internetem albo innych badziew, nie wiem, coś, żeby się nic nie działo, bo krew zalewa człowieka. Chcę pograć, jakiegoś strumyka walnąć, a tu nic nie działa. To. Już mnie zastanawia.
Co by tu pograć nas? Ligu. Jak się to czyta, trudno. Czytam. Bo tu się... Gran Turismo też troszeczkę dzisiaj pograł. Wcześniej przed tym. O! To bych se pograł fajnie. The Division. Ale nie ma z kim. Jakby ktoś był chętny pograć. Kiedyś muszę umówić tam na... Idzie napisać komentarza. Anek2386 na Facebooku. Zagrać Call of Duty, Modern Warfare, Infinity, Battlefront. Zagrać. Tu mam beta, coś tam grałem, ale to takie tam. To... O, Little Big Planet. Ja się zastanawiam, czy by się kuźwa nie pobawił tym i... Ale to już nie dzisiaj. Tego może by chcieć. Fajna gier. Oni chcieli 200 zł za nie, jest to? 150, 180, potem wzięli ją za 10 zł. W końcu chyba za dychy była, czy coś takiego. Tak już. A to, że używka. Wormsy. Fajna gierka. Jej się zawsze wspominają. Worms War Party. Albo Armageddon. Kurde, ale Worms War Party było fajne. To była taka moja pierwsza gra oryginalna, co miałem na płycie. To się grało fajnie. Dobra. Nic, tu żeście sobie pooglądali. Co tu mogę grać? To. Aha. Jeszcze taka ciekawostka, co żech się tak zastanawiał, żeby se pograć. Przepraszam. No już człowiek zmęczony. Z tych darmówek. To w to grołych. A w inne ten. Tak zrobić seria i troszeczkę pograć w te gry. To jest fajne. Coś tam budować, tworzyć. Dobra, nie przedłużyjmy, bo człowiek zmęczony. Tak jest, no. Dobra. To co, no dzięki za dzisiaj. Był, ktoś oglądał. Jak oglądacie w późniejszym terminie, to co? Łapka w górę, jak się podobało, łapka w dół, jak się nie podobało. Napiszcie najważniejsze, co żeście podobało. Jeśli nie subskrybowali kanału, to zasubskrybujcie. Co no, przychodźcie na live'y. Fajnie się przynajmniej sobie pogadamy. Ale no, dobra.
Przepraszam. Jestem bardzo zmęczony. To nic. Trzymajcie się. Cześć.